PNTL Munisípiu Dili rejista kazu ualu durante selebrasaun Loron Finadu, inklui atividade ensinu arte marsiais. Ba GMN Tersa ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, durante selebrasaun Loron Finadu, rejista kazu hamutuk ualu, kompostu husi kazu violénsia doméstika, ofensas integridade fízika simples, ensinu arte marsiais ida, no mós kazu joven balun lanu hodi estraga komunidade nia sasán iha Taibesi. Kazu hirak ne'e PNTL Munisípiu Dili halo ona investigasaun no entrega ona ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Di'ak, Komandu Munisípiu Dili atu atualiza situasaun seguransa iha kapitál Dili durante loron matebian ninian, hahú dia 1 to'o dia 2 de novembro 2025. Situasaun seguransa iha kapitál Dili la'o di'ak tebetebes, hetan seguransa másimu husi F-FDTL, no mós husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Ne'ebé mak destaka ba iha semitériu sira tomak, hodi halo prevensaun no proteje ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka halo movimentu ba kaer ai-funan iha semitériu sira. I durante Loron Finadu, iha dia 1 to'o dia 2, ita iha kazu ualu, iha ofensa integridade fízika simples ne'e iha kazu rua, violasaun doméstika ne'e iha kazu haat, iha inséndiu ida iha akontese iha Fatuhada Lurumata, i iha mós, iha eskuadra Na'in-Feto iha Taibesi iha joven balu ne'ebé mak lanu estraga sasán. I kazu sira-ne'e hotu ita rejista hotu ona iha investigasaun, i ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku para atu halo kontinua prosesu. Entre kazu sira-ne'e hotu la iha ligasaun ho Loron Finadu, loron matebian ninian. Tanba ne'e, iha grupu balu maka tenta atu hemu, atu konsumu alkohol, maibé ita konsege, forsa F-FDTL ho PNTL konsege prevene no hafahe ba grupu sira-ne'e. Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes afirma, situasaun seguransa iha kapitál Dili tinan ne'e di'ak liu tinan sira antes, nune'e nia kongratula ba maturidade sidadaun sira iha kapitál Dili. Jeralmente, ita haree katak iha Loron Finadu, iha dia 1 ho dia 2 ne'e ne'e, situasaun seguransa ne'e la'o hakmatek tebetebes. I ita-nia komunidade sira mós movimentu hahú dadeer, misa, to'o sira kaer ai-funan, to'o 10 horas kalan, i situasaun seguransa iha kapitál Dili la'o di'ak tebetebes, i sira sente katak seguru ba sira. I iha situasaun seguransa ne'e hotu ne'ebé mak la'o di'ak, la'o seguru, tanba hetan mós kontribuisaun hosi ita-nia komunidade sira, hetan kontribuisaun mós hosi ita-nia joven sira tomak. Ne'e maka ita-nia situasaun ne'e bele di'ak tebetebes, iha tinan 2025 ne'e, ita-nia situasaun seguransa ne'e di'ak liu ita kompara ho tinan seluk. Ita haree diferensa hosi finadu tinan uluk, ne'e mós la'o di'ak. Maibé iha grupu balu maka konsumu alkohol sempre kria hanesan problema uitoan. Maibé tinan ida-ne'e ita halo prevensaun maka'as. Iha duni grupu balu planeia para atu asaltu malu, mai tanba ita hetan ona informasoens, ita koloka, destaka ona ita-nia membru sira ba iha fatin sira ne'ebá, ne'ebé konsege ita prevene i la iha mosu asaltu malu iha momentu finadu ninian. Durante selebrasaun Loron Finadu, PNTL no F-FDTL mós halo operasaun konjunta ho objetivu atu garante estabilidade iha bairru sira iha kapitál Dili. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.